fell-awen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ṣṣebḥit-agi n lǧemɛa 21 yum sivir 2017, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal tikkelt lǧemɛa. Akka yid-wen, nekk Ccix Ɛebderreḥman Burbya Ilmendad. Ɛelxir, mreḥba yes-k. Axir fell-awen, salam ɛlikum. Am akken ara d-yili yid-neɣ Sliman Mejqan ɣer usufeɣ n tedwilt, s ufus n lemɛawna n Anis, yilin yid-neɣ Racida yid-wen ɣer usawaḍ. Tzemrem ad d-tsiwlem ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad neṭṭef kra iseqsiyen-nwen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Deg uḥric-agi amenzu, Ccix Ɛebderreḥman Burbya, ɛelxir, mreḥba yes-k. Axir lɛafiya, axir. Ar deqqal ad neṭṭef kra isawalen, ncallah. Isawalen imenza di tedwilt-agi-nneɣ n tcerɛit ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, akka yid-wen arma d ttnaṣfa n wass, ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, srid lakk Ccix Ɛebderreḥman Burbya i tṣebḥit-agi, wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Asiwel amenzu n Ḥuriya, ɛelxir. Axir fell-awen. Xir ajmaɛin, ɛelxir, mreḥba. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f l'émission-agi. Ulac uɣilif. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix. Aql-akem yid-s, srid, anɛam, a Ḥuri. Am d-isel Ccix. Anɛam, anɛam. Aseqsi, ulac uɣilif. Ḥuriya. Ḥuriya. Iruḥ usiwel n Ḥuriya, nessaram neɣ d Ḥuriya. A Ḥuriya, eh, Ḥuriya. Eh, mazal-iyi yid-wen, mazal-iyi. Ah, nɛam, ǧǧaleɣ truḥeḍ. Aql-akem akked Ccix, ihi, am d-isel ɣef useqsi-inem. Yerbeḥ. Nekk, a Ccix, asmi lliɣ bdiɣ taẓallit, seg nekk sɛan rebɛa rrekɛat. Ttẓallaɣ s tdukli, s Lfatiḥa, akked cṭeḥ Lqur'an. Ṣṣur i wayen akka, truḥ-d yiwet teqcict, teṭṭuṭaḥ daɣen, tebɣa ad teɛlem taẓallit. Ṣṣur-nni thenni timezwura, ad tẓall s Lfatiḥa akked Lqur'an, ma thenni tis snat, thenni nniḍen, ad tẓall kan s Lfatiḥa. Bɣiɣ nekk ẓriɣ-as-tent ṣṣeḥḥa neɣ d nekkini. Semḥi, yeɛni taẓallit, ad thedreḍ ɣef rrekɛat neɣ ɣef tẓallit irkulli? Selleɣ ara. Maɛlic, aseqsi wis sin, aseqsi wis sin. Mal. Ad d-aweḍ aseqsi, ncallah, parce que selleɣ ara acu i teqqarem kunwi. Maɛlic, aseqsi wis sin. Rnu-d aseqsi-inem. Ḥuriya. Nekk ma ẓalleɣ, par exemple, ṭṭhur. Thenni timezwura ad ẓalleɣ s Lfatiḥa akked cṭeḥ Lqur'an. Thenni rrekɛat timezwura. Après, thenni daɣen kif kif. Mbeɛd, umayen akka truḥ-d yiwet teqqur bac ad s-termeɣ taẓallit. Après, thenni timezwura-nni, thenni rrekɛat timezwura ad ẓalleɣ s Lfatiḥa akked Lqur'an. Mbeɛd, tis snat-nni nniḍen, mbeɛd teqqan-iyi-d belk s Lfatiḥa kan. Nefhem-d iseqsiyen. Yerbeḥ. Mbeɛd ẓriɣ-as ki nettat umi ṣṣeḥḥa neɣ d nekkini, daɣen aseqsi nniḍen, ki ǧuz taqcict texdem di la salle des fêtes. La salle des fêtes ur keččmen ara yergazen, yeɛni tilawin weḥd-sent kan. Yerbeḥ. Ṣaḥit, ad awen-ibarek Rebbi, ṣaḥit. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Srid yid-wen di tedwilt n tcerɛit ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Zahra yid-neɣ, ɛelxir. Anɛam. Xir ajmaɛin, ɛelxir, mreḥba. Axir fell-awen, bɣiɣ ad ken-nesteqsi ɣef lmiɛraǧ. Yerbeḥ, aql-akem akked Ccix Ɛebderreḥman. Axir fell-awen. Melmi i ilaq ad yuẓum lɛebd, melmi i yettili lmiɛraǧ, est-ce que 26 Rajeb neɣ 27? Yerbeḥ. Ha-t-an. Melmi meḥsub i yelha ad yuẓum lɛebd? Anɛam, aseqsi wayeḍ. Ha-t-an. D wagi d aseqsi-inem a Zahra? D wagi. Anɛam, qqim-d yid-neɣ ihi. Ssawal n ṛṛadyu, di laman. Ad ken-iɛin Rebbi. Qqim-d yid-neɣ. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, asiwel-nwen ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Asiwel nniḍen, Ḥamid, ɛelxir. Ḥamid. Alo. Ɛelxir. Axir fell-awen. Axir, mreḥba. Ǧemɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Sɛiɣ sin isteqsiyen, ma maɛlic, ad ten-id-fkeɣ i ccix, ma ulac uɣilif. Aql-ak yid-s. Anɛam, a Ḥamid, aseqsi amezwaru. Sɛiɣ asteqsi amezwaru. Anɛam. A weldi, ur nefhim ara timsal ǧǧan-aɣ-tt-id at zik, donc ur nefhim ara tura nekkni, akka tura nekkni la famille-nneɣ nesɛa, ǧǧan-aɣ-d lbidɛa, neɣ je ne sais pas. Alors, chaque ma d-yesɛa bnadem agrud di la famille-nneɣ, ilaq ad nawi aqelwac fell-as. Alors, comme tamɣart n yemma teṭṭef di leɛwayed, nekk nniɣ-as wagi d ccerk. Est-ce que tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Yerbeḥ. Bɣiɣ Ɣef usteqsi-agi, est-ce que il existe lecɣal-agi neɣ xaṭi? Asteqsi wis sin, f lɣusl, lǧanaba, exactement, parce que kul yiwen amek i d-yeqqar. Nefhem-d asteqsi wayeḍ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad k-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Tanemmirt, tanemmirt, Ḥamid. Farida, lxir a Farida. Alo, axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Axir lxir. Di leɛnaya, bɣiɣ numéro n ccix-nni, di leɛnaya-nwen. Ur gezzem ara, Farida, qqim berra usawaḍ, i wakken ad d-fken uṭṭun n tilifun, berra usawaḍ. Qqimet dima yid-neɣ, i kunwi i yebɣan ad d-tseqsim srid di tedwilt n tcerɛit d ddin i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Asiwel nniḍen, ar lxir. Yella usiwel nniḍen, neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi deg uḥric-agi amenzu n tedwilt, neɣ ar deqqal ad nuɣal ar ɣer-wen. Anisa. Ssalamu ɛlikum, lxir fell-awen, Ccix Burbiya. Naɛam. Axir lɛafiya. Sɛiɣ yiwen usteqsi, ma ulac uɣilif. Nekkini xeddmeɣ di lluzin tlawin, llan kra cwiya n yergazen. Nekkini ttlusuɣ libas-inu cerɛi. Lameɛna amkan i deg nxeddem yettamec ciṭuḥ. Ma qqimeɣ akken s ujellab-nni-inu daxel lxedma, yettexnunus dɣa ur zeddig ara ma d-ffɣeɣ, yettames-d. Alors amek xeddmeɣ di lxedma, ttekkseɣ ajellab-nni-inu, ttlusuɣ aṭabliyi d aɣezfan ciṭuḥ, aserwal, lximar, rkul. Ma yelḥeq fell-i akkagi, neɣ ilaq-iyi ad ur ttekkseɣ ara ajellab-nni? D ayagi ssual-inu kan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ srid wakken ad tesleḍ i tririt ɣef lmuji n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Asawel amenzu n Ḥuriya ɣef terkayin, tiẓulla-ines, amek i d-tenna s Lfatiḥa akked kra n layat, ma ṣeḥḥa neɣ ala, tseqsay. Tazwara, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah lǧumuɛa lmubaraka, ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt, i twaculin merra. Aseqsi n Ḥuriya, yeɛni icudd-d ar tẓallit, ama ṭhur, ama lɛaṣer, icudd-d acu ayɣer yiwen ma yili di tẓallit. Rrekɛa, mu neqqar nekni rrekɛa lula, rrekɛa tis snat, tis tlata, tis rebɛa, madam tesɛa rebɛa rrekɛat. Ayen iṣeḥḥan ibanen ar lɛulama imusnawen, yiwen ilaq ad d-iɣer tasuret n Lfatiḥa. Tagi ilaq. Tban ama rrekɛa tamezwarut, tis snat, tis tlata, tis rebɛa. Tagi d tamezwarut. Iqqim-d acu ad d-iɣer ma yekfa surat Lfatiḥa. Ad d-iɣer di snat rrekɛatin timezwura cwiya n Lqur'an. Ama Lixlaṣ, qul aɛudu bi rebbi lfalaq, neɣ qul aɛudu, qul huwa Allahu aḥad, neɣ qul aɛudu bi rebbi lfalaq, yeɛni tiṣuratin i yeḥfeḍ. Rrekɛa tamezwarut, tis snat. Akkagi. Tigad i yeqqimen, Lfatiḥa tekfi. Surat Lfatiḥa tekfi. Ma yella win yeɣran Lfatiḥa kan, taẓallit-ines tṣeḥḥa, xaṭer yewwi-d lferḍ. Xaṭer ayen ad ternuḍ après surat Lfatiḥa, lḥemdu, tagi d ssunna, mačči d lwajeb. Donc, tamezwarut, yiwen yezmer ad k-yini taẓallit-inek tebṭel, ma yella ur d-iɣer ara, mbeɛd Lfatiḥa, cwiya n wawal n Rebbi. Taẓallit tṣeḥḥa. Win yebɣan ad yawi lḥasana, ad d-yernu ad d-iɣer cwiya n Lqur'an mbeɛd si deffir n Lfatiḥa. Atan amek, ama acu tsenna tinna, ad tferqeḍ gar rrekɛa tamezwarut tis snat, ala. Snat-nni rrekɛa timezwura s Lfatiḥa akked Lqur'an. Cwiya, yeɛni, n Lqur'an, ama d-nini taṣurt. Akkagi, a Racida, tban. Neqbel Rebbi, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Salle des fêtes-nni-k, txeddem deg-s azeqqa n tmeɣriwin. Ulac walu fell-as waki. Salle des fêtes-agi d amkan anda tilawin i yettilin. Anda tilawin xeddment akkenni, des fois, yezmer yili même yiwen, mais ma yella d lḥaǧa n d-issiriden kada, ḥaǧa n yesran, ḥaǧa n ulac lmuxalafat-agi n ccerɛiyya lmeɛrufa, yeɛni yella ssuluk, yella ibedd bab, yeɛni, mu neqqar, la salle-agi f uxxam-is, yeɛni ulac walu fell-as, maɛlic ad texdem. Zahra, Lisra u Lmiɛraǧ-nni-k, melmi? Tamezwarut, Lisra u Lmiɛraǧ-agi, ma d-nas ad nwali, ad tt-naf ur tt-id-idkir ara Rebbi, yeɛni la date-ines exact, neɣ lḥadit. Ulac, yeɛni, ayen iṣeḥḥan mliḥ fell-as, ttbut fell-as. Tagi d tamezwarut. Xaṭer win i tagi, d tadwilt tcerɛit, ilaq merra merra ad d-nettak akkagi lumuṛ n tmussni. Aṭas imusnawen i d-yennan ass 27 Rajeb. Akkagi aṭas i yemmalen belli d tagi i d la date, d wagi melmi yeḍra lmiɛraǧ-agi. U lmiɛraj-agi, bac ad ifhem yiwen, axaṭer tefhem balak llan wigad ur ẓran acu-t, lmiɛraj-agi yusa-d asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqim di lqum-ines 10 iseggasen ay deɛɛu i wakken ad amnen s Ṛebbi sebḥanu, ad amnen s laxert, ad amnen belli d nnbi, iceggeɛ-it-id Ṛebbi ar ɣur-sen. Mi nutni ugin ad amnen, amek neẓra Aɛraben qqimen akken 10 iseggasen, as-qqaren, wagi d-tewwiḍ d lekdeb, keččini ad s-yiddibeḍ, keččini ad cceɛwada i ɣ-d-tewwiḍ. Kul merra acu s-qqaren. Yeṣber, xaṭer yenna-yas Ṛebbi ṣber, dɛu billati hiya aḥsan, ṣber i lqum-inek, u yeɛni ur ttruḥu ara sɣur-sen, qqim dinna gar-asen, ula ma yella reggmen-k, ula ma yella, yeqqim ay deɛɛu, ma yella aṭas, aṭas i yumnen, 40 n yimdanen gar irgazen d tlawin. Hada ma kan di 10 iseggasen, wali kan mliḥ ṣṣber n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, 10 iseggasen. Yeqqim armi asmi neẓra belli temmut tmeṭṭut-is, Sayyida Xadiǧa. Axaṭer tagi d tagnit, Racida, ilaq ad nehder cwiya fell-as, axaṭer d lmunasaba. Temmut tmeṭṭut-is Sayyida Xadiǧa, mbeɛd yemmut ɛemmi-s Abu Ṭalib. Ɛemmi-s yella yeqqar-asen i zzuɛama imeqqranen n Qurayc, am Abu Jahl wa Muɛawiya, am Abu Sufyan, am wigad akk i yellan d win ara, yella yeqqar-asen belli madam aql-i ddreɣ, ulac win ay yennalen mmi-s n gma-agi. Xaṭer Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d mmi-s n gma-s, d ɛemmi-s wagi. Yenna-yas, tant que je suis vivant, ma ddreɣ, ulac win ad t-yennalen. Yenna-yas, ula ma yella kefreɣ. Ur yumin ara netta s Muḥemmed. Lameɛna yesɛa, umi neqqar, idammen, ha? Yesɛa ṣilat ṛṛaḥim, iwala belli ilaq ad t-ǧǧen ad yexdem ayen i iwala, i iweɛɛa. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥemmel-it aṭas. Maca twaliḍ yella yumen. Walakin ḥemmel-it. Bɣiɣ ad iniɣ belli tzemreḍ ad tḥemmleḍ yiwen. Xas mačči kif kif. Ma ur yumin ara, walakin d lɛebd yelhan. Lɛebd, yeɛni, la tolérance, en même temps, ibedd axaṭer ɣef, yeɛni, umi neqqar nekkni, tirugza. Tirugza, yedda akked mmi-s n gma-s, ibedd yid-s. Asmi mmuten sin-agi, yeɣli-d ṭṭlam ɣef Nnbi ucbiḥ. Yeɣli-d ṭṭlam, yeḥzen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Qqaren-ak yemmut win yeɛni i ibedden yid-s deg uxxam, yemmut win ibedden akked-s di berra. Xadiǧa deg uxxam, Abu Ṭalib-agi di berra. Mmuten sin-agi, yeḥzen aṭas, aṭas. Armi summiya aseggas-nni ɛam lḥezn. Ɛam lḥuzn-agi, aseggas n leḥzen. Ṛebbi sebḥanu yebɣa ad s-yini belli d nekk i yessexdamen, nekk i d-ittexlaqen, nekk i yettawin, lqewwa attan ar ɣur-i. D nekk i wala d-tuɣaleḍ ya Muḥemmed. Yewwi-t ar ɣur-s. Wagi mu neqqar lmiɛraǧ. Yewwi-t ar ɣur-s. I wakken ad s-ikkes si lxaṭer-ines, i wakken ad t-iṣebber, i wakken ad s-yini wigad-agi irkelli mačči d nutni d ṣṣeḥ, d nekk i d ṣṣeḥ ya Muḥemmed. Yewwi-t ar ɣur-s umi neqqar Lisra walmiɛraǧ. Fagi d yawm ɛaḍim, yawm Lisra walmiɛraǧ. Yedker-it-id Ṛebbi, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الأقصى. Lmuhim, yedker-it-id Ṛebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim, isemma même tasurat-agi surat Lisra. Tasurat n Lmiɛraǧ. Surat Lisra. Yeɛni, iwala-yas-d ayen ilaqen, ifreḍ-d fell-as taẓallit. F acu ad nhedder tura akkagi, iɛedda ara aseqsi amezwaru, ifreḍ-d fell-as taẓallit yelhan, igerrzen, s wacu lɛebd ad yuɣal ad yesɛu, umi neqqar ad icudd iman-is ar Ṛebbi subḥanu. D ṣṣila, ad icudd iman-is. Ifreḍ-itt-id deg igenwan, d'ailleurs, irkelli lfara'iḍ, ifreḍ-itt-id Ṛebbi di lqaɛa, ala taẓallit. Taẓallit deg igenwan, bac ad d-yini belli lɛebd zeddiget, ilaq ad d-yali lɛebd ar ɣur-i, ruḥiyan, nafsiyan, ilaq ad yesɛu lixlaṣ, ilaq ad yesɛu nniya, ilaq ad tessaliḍ, yeɛni, le niveau, i wakken ad tiliḍ akked Ṛebbi subḥanu. Donc, yeqqim-d i melmi, aṭas nnan-d ass 27. Nbḍa useqsi n weltma-tneɣ Zahra. Donc, ma yella yuẓam yiwen ass-nni, nekkni rajeb ukli yelha, nenna-d, maɛlic, yeɛni, yewwi-d nniya, snat n nniyat, d nniya n Lisra walmiɛraǧ, yerna-d yewwi-d nniya n rajeb, maɛlic. Axaṭer rajeb-agi déjà min lachur lḥurum, nehḍer-d fell-as, u yelha ad yuẓam yiwen deg-s, ma tuẓam ass n 26 neɣ 27, maɛlic, yeɛni, axaṭer nenna-d ulac ttbut 100% 26 neɣ 27. Ncallah. Ata acu nezmer ad d-nini. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Aseqsi n Ḥamid, ɣur ad nuɣal. Sɛan lɛadda di twacult-nsen, mi ara d-ilal uqcic, ad ṣeddqen aqelwac neɣ ad zlun aqelwac. Tura, daymen nenna-d belli nekkni lɛaddat-agi ilaq ad qqiment, ma yella ayen, yeɛni, akkagi d nniya, yiwen txuṣṣ tmussni, yeɛni, imɣaren neɣ ɣef temɣarin, ad sen-nessefhem. Matalan, yiwen ilul-d yebɣa ad iṣeddeq. S-nini la ṣadaqa. Lameɛna ṣeddeq i wudem n Ṛebbi. Hada ma kan. Tura awi-t ar ṭṭelba neɣ awi-t kada, d keččini i yeẓran anta tawiḍ. Xaṭer ur kečč ma ad teqqim ṣṣadaqa. Nekkni, ṣṣadaqa ilaq ad teqqim. D lɛadda, ur tt-nettruẓu ara. Ad nseggem nnawaya, xaṭer tamusni ilaq, ṣṣeḥ, ilaq tamusni ad tili ama di leǧwameɛ, ama di zzawaya, timɛemrin, tamusni ilaq. Tura netta ikcem-it ccek, walakin ur nezmir ad nekcem ccek n ccirk, fiɣer xaṭer ccirk yesɛa, icudd ar nniya. Ar nniya n yiwen. Nniya n yiwen. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ wagi yexdem ccirk, madam ur tessineḍ ara nniya-ines. Nniya-ines, yezmer ad tt-yexdem tani Ṛebbi, walakin ad d-yernu akka, umi neqqar d lɛada, netta kini, ttakkaɣ-tt walfa, ttakkaɣ-tt i umkan-nni, ttakkaɣ-tt i temɛemmert-nni, i umkan-nni, netta iwalef ixeddem akka, lakin daxel wul-is, kini kan Ṛebbi sebḥanu xedmeɣ. Kas ad tpusiḍ mliḥ, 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 kini Ṛebbi sebḥanu xedmeɣ. I wudem n Ṛebbi sebḥanu. Wwiɣ-tt-id ar dagi d lɛada, walakin i wudem n Ṛebbi. Facagi bac ad nettahem yiwen s ccirk, akkagi kan ur ilaq ara. Ur ilaq ara. Donc, nekkni, tamɣart tebɣa ad d-tawi nniya, netta ad s-yessefhem belli ilaq i Ṛebbi sebḥanu, hada ma kan d nniya i d ṣṣeḥ. Yenna-yak ɣusl lǧanaba, amek i ilaq ad yili? Tura, mačči am akkenni, tagi d taqsiṭ, Racid, da i d-ḥekkun, yeɛni, d yiwen, yeɛni, ula iḍelli ḥekka-yi-tt-id akka, yenna-yak, iruḥ ad iseqsi yiwen, i wakken ad yebdu taẓallit. Mbeɛd yenna-yas, ilaq ad tcucfeḍ, acucef-agi ilaq ad tebduḍ aqerruy-ik, uqbel aqerruy-ik ilaq ifassen-ik, ifassen-ik ilaq ad tkada, mbeɛd ilaq la droite, mbeɛd ilaq iksawen, mbeɛd ilaq lqaɛa. Yenna-yas, wallah, isexṣar-as nniya ula i tẓallit. Isexṣar-as nniya. Axaṭer wagi d lqella n tmussni. Lqella n tmussni. Axaṭer win iẓran, iẓra belli lɣusl-agi, luḍu lakbar-agi, yesɛa mu neqqar lferḍ, yesɛa mu neqqar sunna. Efk-as kan lferḍ. I tezwara yiwen, efk-as lferḍ. Lferḍ acu-t? Ad icucef akk lǧetta-ines, wa ntahat lqaḍiya, ad d-yawi nniya. Kecmen akk aman lǧetta-ines, ad d-yawi nniya, ad iẓẓal lɣusl-agi, mačči wakken, yeɛni, ad icebbeḥ iman-is, i wakken ad iẓẓal i Ṛebbi. Tella nniya, yella ad awḍen waman. D ay yellan. Llan deux points, snat tneqqiḍin. Yiwet d nniya, axaṭer yezmer yiwen ad isired kan i wakken ad icebbeḥ, mačči i wakken ad iẓẓal, walakin la, dagi d nniya, lɣasl-agi n lǧanaba, taẓallit, ad yebdu ad iẓẓal ass-nni, neɣ tis snat ad icucef irk amek i icucef. F annect-agi ilaq ad ikompliki ddin-agi. Ddin yusr. Ddin yusr, liser. Liser-agi d la base n ddin-nneɣ. Donc, win ay ifettun, ilaq ara n'importe qui ifettun. Surtout, umi neqqar lfiqh-agi, tamussni n amek ay iɛebbed lɛebd Ṛebbi sebḥanu. Donc, d wagi d aman-nni, ssunna, atan ssunna tella di tektabin, ad tebduḍ s ifassen-ik, ad tessireḍ aqerruy tlata iberdan, ad tessireḍ la droite qbel la gauche, wagi d win yettẓallan, iwalef, issen, yebda yettkemmil, xaṭer ilaq derǧa derǧa. Ṛebbi sebḥanu asmi iḥeṛṛem lkabair am ccrab, aɣ-iɛafi Ṛebbi akked win i d-yettmeḥsisen, iḥeṛṛem-it di tlata n layat, mačči ɣef tikkelt. Mačči ɣef tikkelt. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Tagi d laya. Laya nniḍen, ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Laya yettkumpari Ṛebbi gar umi neqqar lmenfaɛa-ines akked lmaḍarra. Asen-yettkumpari i ṣṣuḥaba, wali kan mliḥ, asen-d-iqqar sxedmem aqal s ttawil, yiwet, yiwet. Bac mbeɛd tusa-d laya, umi neqqar nekkni, anda Ṛebbi s-qqaren ṣṣaḥaba xlaṣ, aḥ iḥeṛṛem Ṛebbi, yenna-d: إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Ǧǧemt. En trois étapes. Tlata layat. Rriba, ṛebɛa. Kif kif. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Ur tettem ara rriba aṭas. Yeɛni yeqqim amecṭuḥ-nni, cwiya. Mais ameqqran i yekkes Ṛebbi sebḥanu. Ihḍer-d ɣef ṣṣifat kadalika n wigad yettawin idrimen n wiyaḍ, وهي صفة اليهود. Mbeɛd yenna-d وأكلهم, yeɛni ad ihedder belli tetten idrimen بالباطل. S lbaṭel. S lbaṭel. Yerna-d kadalika f ṛṛba, yenna-d: وقد نهوا عنه. Yenna-d unhiɣ-ten fell-asen. U laya tis tlata, laya tis ṛebɛa. Bac tusa-d laya: وأحل الله البيع وحرم الربا. Ilaq s leɛqel, s leɛqel di lfatawa. Tanemmirt a Ccix. Aseqsi n Anisa, anda txeddem, ɣef Anisa, yeɛni, d ayen, Anisa, d ayen, yeɛni, ibanen, tekkes kan sufella, mazal iceṭṭiḍen n daxel, terra-d llebsa i wakken ad texdem s-is, maɛlic, ulac walu fell-as wagi. Maɛlic, y a pas de problème. Txeddem axeddim-is, ur tessamat ara llebsa s wacu ad teẓẓal, kada. Au contraire, akka i ilaq ad ixdem yiwen, ad iruḥ ad yesɣer, ad yers un tablier, ad iruḥ ar lluzin ad yers un tablier, ad yers lḥaǧa ur ttamsen ara, bac ma nqabel Ṛebbi subḥanahu, balak ad teẓẓal s llebsa, yeɛni, yezdigen. Tanemmirt a Ccix. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin. Di twacult-im, tesɛiḍ awal-im. Di leqraya-m, tesɛiḍ awal-im. Deg uxxam-im, tesɛiḍ awal-im. Deg uxeddim-im, tesɛiḍ awal-im. Akken yebɣu nella, meẓẓiyit neɣ meqqrit, ilaq ad d-nini awal-nneɣ ɣef uzekka n tmurt-nneɣ. Kemm daɣen, ili-kem di ttiɛad ass n tefranin n 4 di Magu. Ini-d awal-im. خدمة الأرض هي ضمان للمستقبل، وبفضل الاستقرار اللي نعيشوه نقدروا نزرعوا لآفاق أفضل. اليوم راني فخور بخدمة أرضي، الأرض اللي توكلنا وتكبر ولادنا. بفضل الأمان، اليوم راني ناجح في مشاريعي. بصح لفايدة بلادنا كاين مشاريع أكبر، مشاريع راح يتقرر عليها بفضل اللي يمثلوا كل واحد فينا. باش نساهموا في بناء الجزائر لازم ننتخبوا، هذه أمانة للأجيال القادمة. راح ننتخب ونسمع صوتي، وانتم ثاني سمعوا صوتكم يوم 4 ماي 2017، لأن كل مليون. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, dima d isawalen-nwen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ i tṣebḥit-agi. Ɛelxir. Axir. Xir a jmaɛin. Axir fell-awen. Merḥba yes-k. Xir, lɛafiya, xir. Ad ken-iǧazi Rebbi s lxir. Radio Tizi Uzzu, yax. Anɛam, aql-ak-id srid a gma. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix-nni ɣef iṣurdiyen, wigad-agi ibennun leǧwameɛ, ttaṭṭafen iṣurdiyen-agi n lxemr, n ccrab, walɛiyadu billah. Amek i d lḥal-is? D ayagi bɣiɣ ad seqsiɣ kan, ha? Yerbeḥ. Anɛam. Barakallahu fikum, ṣaḥa. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen, Nadya, lxir. Alo, lxir fell-awen. Ɣer zman, merḥba. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ, bon, nekkini ssawaleɣ-n souvent, seqsiɣ-t-in ɣef tẓallit. Tura atan, lḥemdullah, yegda-yi-d uɣaleɣ ɣer tẓallit-iw, ttẓallaɣ acḥal ayagi. Tura bɣiɣ kan ad t-id-seqsiɣ, xaṭer des fois sɛuɣ akka lweqt ttẓallaɣ-tt di lawan, mais mačči akk la journée. Par exemple, ttẓallaɣ ṭṭhur di lawan, beqquɣ ad rnuɣ snat, tlata akkenni, mais ur ẓriɣ ara est-ce que yeǧuz xas akken ass-nni ẓẓulleɣ snat neɣ tlata n ṭṭhur, mais ur sɛiɣ ara lweqt ad rnuɣ akkenni tlata nniḍen n lmeɣreb, neɣ est-ce que yeǧuz? Parce que meḥsub ur yeɛriq ara akk. Yerbeḥ. Ṣaḥḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin i tṣebḥit-agi. Akli, ɛelxir. Axir fell-awen. Ajmaɛin. Nɛam, aql-ak akked ccix srid i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Muqel, tafeɣ akkagi, heddren ɣef, même deg Leqran, ɣef lǧin, ɣef cciṭan, ɣef lǧin l'ins, lǧin, donc, ẓriɣ ara la différence entre tout ça, les concepts, les définitions irkelli, ur ẓriɣ ara d acu-ten. Naɛam. Voilà, d aya. Yerbeḥ, Akli, ad teqqimeḍ yid-neɣ srid i wakken ad d-yerr Ccix Ɛebderreḥman Burebya. Saɛid yid-neɣ, a lxir a Saɛid. Axir. Rajman, aql-ak-id yid-neɣ i wakken ad tseqsiḍ Ccix Ɛebderreḥman Burebya. Ad seqsiɣ ccix, yenna ṣbaḥ lxir, ttsellimeɣ fell-as. Iɛuzz Rebbi. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Yella yiwen lmuckil a ccix, il y a un phénomène i d-yeffɣen tura, c'est que pas toutes les femmes médecins, mais beaucoup de femmes médecins refusent d'examiner les hommes. Est-ce que di ccṛeɛ ḥram? Yerbeḥ. Tanemmirt a Saɛid. Ar deqqal ad d-nerr ɣef useqsi-agi, lukan Ccix Ɛebderreḥman Burebya, ad teqqimeḍ yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, dima deg uḥric-agi wis sin n tedwilt-nneɣ, ɣer yilem 29 12 90 41, ilem 29 12 90 44, i wakken ad d-yerr iseqsiyen-nwen. Muḥend yid-neɣ, a lxir. Axir lɛafiya. Rajman, aql-ak yid-neɣ srid, anɛam. Anɛam, bas, ccix. Aql-ak yid-s, a gma. Anɛam, axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir a Muḥend, anɛam. Anɛam. Nekkini xeddmeɣ chez un commerçant, safi sɛiɣ yiwen iṣurdiyen, akka. Anɛam. C'est un entrepreneur. Après, on a fixé une somme chaque mois qui dit. Safi, yeǧuz ma yeǧuz ara. Voilà, parce que nekkini, safi, ula d cerka yid-s acu, son domaine, safi. Après, on a fixé à peu près le bénéfice, on va dire un pourcentage deg-s. Hada anamek. Wakken Rebbi. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi-nwen deg uḥric-agi wis sin n tedwilt n tcerɛit d ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ṣṣbeḥit-agi Ccix Ɛebderreḥman Burebya dima i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Aseqsi n Ḥsen, ad d-neddem aseqsi n Ḥsen deg uḥric-agi wis sin ɣef yidrimen, wid yettseddiqen akka idrimen i wakken ad bnun leǧwameɛ. Tura akka, surtout, nefhem, yeɛni, idrimen wakken ad nebnu lǧameɛ, ilaq idrimen n ṣṣeḥ n leḥlal. Leḥlal. Xaṭer yella umi neqqar lɛibada deg-s, tella lɛibada. Tura zemren idrimen-agi ad ten-sxedmen, mačči directement di lǧameɛ. Ad d-awin pour le nettoyage-nni, par exemple, les sanitaires, ad ten-sxedmen anda nniḍen, mais mačči anda medden ad ẓẓallen. Donc, il faut l'éviter. Pourquoi ? Parce que yella lḥadit, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Rebbi, amek qqaren, ad d-nini zeddig, mačči d lmeɛna i ilaqen, walakin akka lmeɛna-ines. Yeɛni Rebbi yesɛa ara nnaqa'iṣ, Rebbi yesɛa ara lɛuyub, Rebbi, donc yettqbal ḥaǧa yilin yezdigen, ḥaǧa yilin, yeɛni, ur d-yusi ara, mačči d takerḍa, mačči d lḥaǧa i iḥerrem Rebbi, i yeznuzu lɛebd, et ainsi de suite. Xaṭer lḥaǧa akk iṭurrun, Rebbi iḥerrem-it. Yakk ayen iṭurrun ila yawm ddin. Fiɣer xaṭer lḥaǧa ur yenfeɛ ara amdan. Lḥaǧa yenfeɛ amdan, Rebbi yerra-t lbayɛ d leḥlal, tzenzeḍ, d-tawiḍ idrimen, ad tṣeddqeḍ yes-sen, tḥuǧǧeḍ, ad tebnuḍ lǧameɛ, ilaq ad ilin zeddigen. F annect-agi afḍal ad ruḥen anda nniḍen. Ur ttruḥun ara ɣer umkan n lɛibada. Ilaq amkan n lɛibada, am lǧameɛ, ilaq ad yili idrimen ṭeyyiben. Walakin ma kecmen-d, nutni walin amek ad ten-sxedmen anda umi neqqar, yeɛni, ur ikeččem ara directement, am idrimen n rriba, idrimen kada, ǧewzen-t lɛulama, ad ten-sxedmen di les sanitaires, beyt rraḥ, amek i qqaren, ma d lḥaǧa-nni kulli bac kan ad ssirden yes-sen, neɣ ṣṣabun, neɣ kada, umur-agi kulli, lumur-agi, ayen yettilin dinna, ad ten-sbeɛden anda amkan axxam n Rebbi subḥanu, ilaq ad yili izdig. Wagi amr waḍeḥ, yeɛni, wagi. Seqsi-nni-d ɣef tẓallit. Taẓallit, ur fhimeɣ ara mliḥ aseqsi-ines. Nekkini fehmeɣ, yeɛni, tenna-d ɣef tẓallit lawqat-ines. Tamezwarut lweqt-ines, atan nenna-d aṭas iberdan. Win ixeddmen, yezmer ad iẓall kul taẓallit ma yedden ccix, atan akken i ilaq. Kul ma yedden ccix ad tẓalleḍ. Ṭhur s lweqt-is, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ atan aql-ik deg uxxam. Iqqim-d win ixeddmen. Ad kemmleɣ akka. Iqqim-d win ixeddmen, nenna-d ṭhur akked lɛaṣer, ur ilaq ara ad dépassin lmeɣreb. Xdem à tout prix, tdipasi lmeɣreb. K-d-qqareɣ le strict minimum i ilaqen pour tout le monde. Ixeddmen. Xaṭer ilaq ad nili waqiɛiyin, réalistes. Ma yella yezmer nniɣ-d, atan ulac am akken, ma yedden ccix ay yeẓẓal, ma yella yufa-t-id lweqt ur yezmir ara, xedma-ines ur tsemmeḥ ara, amekkan ulac, ttawilat ulac, ad iseyyi ṭṭhur akked lɛaṣer, ad t-iẓẓal uqbel ad yeɣli yiṭij. Voilà. Lmeɣreb, atan, d'habitude, ad tili lɛebd, ad tili deg uxxam. Lmuhim, lmeɣreb ur yelli ilaq ad t-iẓẓal uqbel ad yeṭṭes. C'est très important, ugad-agi. Llan kra d-yennan, bien sûr, lmeɣreb yelha, yiwen ad t-iẓẓal mi yedden kan ccix, aṭas ara lweqt-ines ḍeyyeq. Ma d nnawafil, nnafila, xaṭer terna-d tehder-d ɣef nnafila, aẓẓal ṭṭhur, ad bduɣ, ih, melmi tezmer ad teẓẓal snat terkiɛin, meqqar n rratiba n ṭṭhur, uqbel ṭṭhur ad teẓẓal snat terkiɛin, ma tezmer kan teẓẓal qbel lɛaṣer teẓẓal, ma tezmer beɛd lmeɣreb ad teẓẓal, tagi win iwaɛan, i melmi i iwaɛ. Ad ten-ittẓalla yiwen, ur ten-ittɣram ara, ur sɛan ara yeɛni aɣram, mi iɛedda lweqt-is iɛedda, mačči am lferḍ. Lferḍ ad tɣermeḍ, d lwaǧeb, d ddayn, d ṭṭlaba. Ma d nnawafil-agi irkelli en général, ama d rawatib, ama d tiyaḍ, ugad-agi mi iwaɛa yiwen ad yeẓẓal, ilha zzyada. Nnafila, Ṛebbi sebḥanu ma yella iqerreb yiwen s lferḍ, tani iḥemmel-it mliḥ, ma yerna iqerreb ar ɣur-s s nnafila, tani yerna ad yernu leḥmala akter. Ṛebbi sebḥanu. Seqsin Akli i d-iseqsan ɣef Leqran, twalaḍ aṭas kagi i yettilin lehdur, akka qqar lǧin, lins. Yebɣa ad ifhem kan kra les concepts. Ṣṣeḥ, les concepts-agi neɣ les définitions, tefsir, tamezwarut, Ṛebbi sebḥanu yebɣa ad d-yini belli k-yella acu d-ixleq ur t-nettwali ara. Yebɣa, wagi d un principe. Wagi i d la première définition. Yenna-d, xelqeɣ-d ayen nekkni nettwali, heddren aṭas medden ɣef wayen ur nettwali ara n lǧin, ur heddren ara ɣef lmalayek. Cwiṭ kan, a Racida, amek lɛebd yebda ay yettmil am win d-yennan belli ilaq ad nhedder aṭas ɣef wagi, ur nhedder ara aṭas ɣef lmalayek. Et pourtant, d lɛalem kif kif-iten. Ṛebbi sebḥanu, ur nettwali ara sin. D lɛalem lɣayb, ama wa, ama wa. Walakin akka, lɛebd yeɛni yuɣal yehlek. Négatif, yettwali ḥaǧa silbi, ḥaǧa yerna t-iḍurrun, ḥaǧa kada, ihedder fell-as armi yuɣal yehlek. Ihedder aṭas fell-as armi yuɣal medden akk helken. Ihedder fell-as armi medden akk ad twalin Ruqya, wagi kada, ma yehlek d cciṭan, ma yella yiwet d lǧin, ma yella yesɛa lmes, yeɛni d lewhayem. Alors que wagi d lɛalem ur t-nettwali ara. Ṛebbi yenna-d amnem s ayen ur tettwalim ara, xaṭer déjà nekkini ur tettwalim ara. Wagi bac kan, sebḥanu, wakken Ṛebbi ad d-yini belli yella acu ur tettwalim ara, nekkini d-ixelqen ddunit s lekmal-is, igenni s lqaɛa, s wayen tettwalim, s wayen ur tettwalim ara. Lɛalem-agi d lɛalem yellan, on peut pas le nier, ur nezmir ad d-nini ula ḥedd-it. Ɛalem lmalayika akked ɛalem lǧin akken i leḥḥun. Ṛebbi yebɣa ad d-yini belli d sin iberdan, yiwen yelha, tebɛem-t, wayeḍ diri-t, ur t-ttabaɛem ara, ur t-ṭṭafarem ara. Win yelhan d lɛalem lmalayika, d ddunit n lmalaykat, u ma yili yiwen ixeddem lxir qqaren-as lmalaykat, ma d aqcic amecṭuḥ qqaren-as lmalaykat, tranquille, lmalaykat. Ma yili iffeɣ i ubrid, neqqar-as cciṭan. Ma yettaker, neqqar cciṭan. Ma yettergem, d abrid n cciṭan. Ma yexdeɛ, d abrid n cciṭan. Nuɣal neqqar d iberdan, en quelque sorte. C'est ça, nekkni acu neḥwaǧ ad nissin. U sin-agi, d sin iberdan. Tura ma yella yiwen yebɣa ad idétailler cwiya, ainsi de suite. Naɛam, tura maɛlic, tura ad yissin cwiya tmusni, Ṛebbi ihḍer-d fell-asen lmalayika, ihḍer-d kra n yismawen, ifka-d yiwen isem-is Ǧibril, wayeḍ isem-is Mikail, wayeḍ isem-is Isṛafil, wayeḍ isem-is Malak lmawt, ifka-d kra akkagi n yismawen di Lqur'an Lkarim. Di lǧin, ifka-d Ṛebbi sebḥanu kadalika aqerru n ccayaṭin d Iblis, ifka-t-id Ṛebbi s yisem-is. Ṛebbi, yeɛni, ifka-yaneɣ-d taqsiṭ-is, akked Sidna Adem, ifka-d tayɣar tt-id-iḥka, i wakken ad ɣ-d-yini balakut ayen i tettafem deg uqerru-nwen, deg wallaɣ-nwen, n dir n Iblis, si netta i yebɣan ad ken-yawi deg ubrid n dir. Wagi d aqerru-nsen. Mbeɛd, lɛalem-agi irkelli, neqqar-asen ɛalem lǧen. Lǧen-agi ifka-asen Ṛebbi, umi neqqar am lmalaika, i wakken ad ḍuɛen Ṛebbi sebḥanu. Sɛan lixtiyar, sɛan lixtiyar. Ma yella kefren s Ṛebbi, ffɣen iberdan, neqqar-asen ccayaṭin, cayaṭin min lǧin. Ma umnen ad uɣalen d lmumnin. Akka, ifka-asen, umi neqqar lixtiyar, Ṛebbi sebḥanu, ils peuvent, yeɛni, ad amnen, zemren ad kefren. Voilà, wigad yettamnen, wigad yettamnen. Walakin nekkni ilaq ara nebḥet mliḥ, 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 s lxuṣuṣ ar imdanen merra, ur yettenfaɛ ara amdan. Ṛebbi sebḥanu yeḥka-d annect-agi, wakken d-yini iberdan illa abrid n lmalaika, d abrid n lanbiya, d abrid n lxir, d abrid ad tṣelḥeḍ gar imdanen, ad txedmeḍ lxir deg uxxam, ad txedmeḍ lxir i yimdanen. Illa abrid l'inverse n wagi, d abrid n cciṭan, balakut, d abrid yettawin ar times, d abrid yerni ikreh Rebbi sebḥanu, ikrehen lanbiya-ines. Hatan en général. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Bulbiya. Lqay usentel. Lqay n ṣṣeḥ, wagi d tadwilt i ilaqen, lameɛna j'insiste belli tadwilt-agi ilaq ara tili akkagi seg umaṭṭaf i yimdanen merra, a Racid. Illa qqaren-ak imusnawen, illa acu i ilaqen ad t-id-tiniḍ i medden, imdanen merra, illa ayen ad d-tiniḍ i widak yesɛan tamusni, illa win ay idersen, wigad yesɛan tamusni tameqqraḥant. D dduktur, d kada, d lfiqh, kul yiwen ilaq ad s-tefkeḍ azal i ilaqen, voilà, i wakken ad ifhem acu s-d-tenniḍ, ad istafed, ad yawi lfayda s wacu s-d-tenniḍ. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Bulbiya. Aseqsi n Saɛid, yenna-yak, llant ṭṭebbat d tilawin, tikwal ttagint akkagi ad ǧewzent ɣef yergazen. Tamsalt-agi, feṣlen tamsalt-agi, feṣlen-tt lɛulama, yiwen n ṭṭbib, ama d argaz ama d tameṭṭut, ma d-yas yiwen, yeɛni yehlek ar ɣur-k. D amuḍin. D amuḍin, ad t-tdawiḍ, ur tettwaliḍ akka, ur tettwaliḍ akka. Sɛiɣ akk-lli lmeɛna d argaz neɣ d tameṭṭut, xaṭer yiwen iqsed-ik-id s nniya i wakken yiwen ad t-tdawiḍ. Keččini d tarwiḥt, d lwajeb fell-ak, ama d argaz ama d tameṭṭut, yextar parce que iwala les compétences, yiwen yesɛa umi neqqar tamusni, yeɣra i wakken ad idawi, ur yesɛi ara lḥeqq i wakken ad s-yini kečč ur k-ttdawiɣ ara, kemmini ad kem-dawiɣ, kemmini ah, keččini ala, ur yesɛi ara lḥeqq. Fi xaṭer wagi d ḍarura, wa ḍarura-yagi tubiḥ lmeḥḍur, ula ma yella qqaren-ak imusnawen si zik, lɛebd yeɛni ur yejuz ad iwali yeɛni s lǧetta-inek cwiya imukan, walakin amejjay yejuz, ṭabib yejuz, xaṭer min bab ḍarura, lɛebd yehlek, u d lwaǧeb fell-as ad idawi. Sinon, ad iruḥ ad yeqqim deg uxxam, ur ixeddem ara la fonction-yagi. Fonction-yagi, c'est une fonction pour tout le monde. On peut pas faire de différence. Ulac lferq. Ur nxeddem ara meḥyaf gar imdanen. Yusa-k-id s nniya, kečč dawi s nniya, u ntahat lqaḍiya. Tuɣal kullec ar nniya, wa ḍarura dagi, jewzen lɛulama, min bab ḍarura, d amuḍin ad tdawiḍ. Tanemmirt a Ccix. Aseqsi n Muḥend ɣef yidrimen anda i yettekka, Tura tamsalt-agi qqaren-as imusnawen n lfiqh lmuḍaraba. Lmuḍaraba neɣ lqiraḍ i tt-qqaren. S tmusni yelqayen n lfiqh, qqaren-as imma lqiraḍ, imma lmuḍaraba, di lfiqh. Lmeɛna-ines, lqiraḍ-agi semman-as lqiraḍ, axaṭer ama d-iniḍ ad d-tekkseḍ une partie n yedrimen, ad s-tefkeḍ yiwen, ad ten-yinvesti, yeɛni ad ten-ikter, ad nernin, ad nernin. Afagi d'ailleurs qqaren muḍaraba min kalimat ḍerb. Ḍerb, yeɛni ad rnun, ad rnun idrimen. En contrepartie, ad s-tiniḍ, ma ur k-ten-id-fkiɣ ara kan i lḥasana. Fkiɣ-ak-ten-id i wakken ula d nekkini ad awiɣ lfayda, stafdiɣ. Lfayda ay awiɣ, ay d-terreḍ ula, matalan, fkiɣ-ak 10 imelyunen, ad tesxedmeḍ, ay d-tefkeḍ, matalan, 10%, 10%, 10% n lfayda. Yeǧuz s une autre condition. Yella ccerṭ nniḍen. Ilaq ad tqebleḍ ur k-ixesser, ad txesreḍ yid-s cwiya. Ma ur yerbiḥ ara, ur k-d-ittak ara un bénéfice. Atan acu i yellan a gma Muḥend. Ccerṭ, ad ɣ-s-id-ternuḍ. Keččini ṭebɛen, c'est sûr, ur ixeṣṣer ara un entrepreneur. Lameɛna ma yenna-yak-d azekka, xaṭer ur ilaq ara s-tiniḍ efk-iyi-d 10% n ras lmal. Ala. 10% ma ça veut dire ur ttbujin ara. Ala. Ad s-tiniḍ efk-iyi-d 10% n rribḥ. N lfayda. 10% n lfayda ay d-tefkeḍ. Ilaq ɣef lfayda. Xaṭer lfayda ternu, tettṣubbu, tettali, tettili kif kif, ulac la lfayda, la lexsara, lexsara cwiya, ilaq ad tqebleḍ kulci, i wakken ad tiliḍ d lɛebd ur iɛebbden ara idrimen, dayem ilaq ad k-d-yernu, ala. Ma yella tugadeḍ annect-agi, iba ur ttak ara medden i wakken ad investin idrimen-ik, ilaq ad tqebleḍ tous les parties, neɣ efk-iten i wanda, parce que c'est sûr, ur ttili ara lexsara. Ama ad s-d-tiniḍ à l'avance ay d-tettakkeḍ 1 melyun kul ccher, wagi ur yeǧuz ara. Mačči akkagi, ur ilaq ara. Ilaq ad s-tiniḍ ay d-tefkeḍ, amek i d-nniɣ, 10% s wacu i trebḥeḍ. 10%-agi, trebḥeḍ 100 imelyunen, efk-iyi-d 10 imelyunen. Hakka ad s-yini. Trebḥeḍ di ccher 10 imelyunen, efk-iyi-d 1 melyun. 10%, efk-iyi-d 1 melyun. Akka s-yini. U ncallah Rebbi ad ibarek, iǧuz ad txedmeḍ akkagi. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbi. Ad nernu iseqsiyen-nwen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, dima deg iseqsiyen-nwen srid akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, meqbel ad nessali tadwilt. Ɛelǧiya yid-neɣ, ɣer lxir. Allô? Allô? Ɣer lxir. Allô? Azul fell-awen. Merḥba, naɛam. Donc, bniɣ tanemmirt ɣef la remarque-nni i d-ixdem la fois passée, winna Ccix Burbi, ilaq ad hedreɣ s teqbaylit. Donc, ad essayiɣ. C'est tout mon possible. Donc, nekkini bɣiɣ ad seqsiɣ ɛla ḥsab les questions-agi akked juste akken. Nekkini bɣiɣ ad fkeɣ yiwen useqsi i Ccix Burbi. Amek ay icudd ddin-agi-nneɣ à la technologie? Neẓra belli la technologie tḥuza yakk tous les domaines. C'est pour ça qu'il y a des conflits, kul yiwen wa d-iqqar ṭṭbib ilaq, tameṭṭut ilaq, surtout tettuci mliḥ, mliḥ tameṭṭut. Tameṭṭut ilaq ara truḥ ar lmédecin, wagi ilaq ad texdem sport chez un homme. Mais tura, on parle sur la mixité sociale, yella lxedma, yella. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ amek ay icudd, ad ɣ-d-issefhem xas la vendredi wayeḍ-nni, ad d-issefhem amek ay ncudd ddin-agi-nneɣ à la technologie, parce que c'est temps de s'évoluer sans toucher à l'islam. Par exemple, la musique, l'élégance d'une femme, la beauté d'une femme, le maquillage, beaucoup de choses, sauf j'accepte de ne pas faire d'autres choses, am namima, lɣiba, qatl nnefs, zina, wagi, on va les respecter ɛla ɛin ras. Mais il y a la technologie, donc expliquer, xas le vendredi prochain, Ccix Burbiya. Par rapport à la deuxième question, ma d-ihedder ɣef tẓallit, ma d-iqqar ṭṭhur akked lɛaṣer, ilaq ad tẓalleḍ meqbel lmeɣreb. Mais des fois, pour des personnes qui travaillent, des fois, di lmeɣreb, mais des fois, surtout di ccetwa, on parle di ccetwa, deg uzɣal, oui, on peut respecter ad naweḍ zik, nettarra-d ṭṭhur meqbel lmeɣreb. Personnellement, je travaille à Tamda, itedden-iyi déjà lmeɣreb deg ubrid. Donc, ẓriɣ, des fois, c'est impossible. Ad xedmeɣ kan taneqqiḍt kan, ɛla ḥsab amek i selleɣ l'émission-agi-nwen depuis 2014, à chaque fois, nettposer des questions sur les notions de base, c'est-à-dire tigejda n ddin. Acuɣer ur d-txeddmem ara une émission, acḥal iban ad tt-id-demandiɣ, ur ẓriɣ anwa i d directeur-nwen, ad s-greɣ tiɣri, ad ɣ-d-ixdem tadwilt, ad ɣ-d-expliquer tigejda n ddin, bac akken ur nettemxalaf ara gar-aneɣ ɣef tẓallit, amek ara nexdem taẓallit, amek ara nexdem lwuḍu, ad d-heddren ɣef lǧanaba, ad d-heddren ɣef beaucoup de choses, tagi-agi d timecṭaḥ, mais tagi-agi d timeqqranin di ddin, neɣ ma ulac ur ɣ-tettaweḍ ara ddin-nneɣ, ur ɣ-tettaweḍ ara taẓallit-nneɣ. Tanemmirt, semḥet-iyi ma ṭṭleɣ fell-awen. Tanemmirt, ṣaḥit. Ad nernu aseqsi nniḍen meqbel ad nsali. Nadya, ɣer lxir a Nadya. Aseqsi-inu, ccix, ur d-yefhim ara zeg-nina. Naɛam, yerbeḥ Nadya. Bɣiɣ kan f tin n tẓallit. Bɣiɣ ad yi-d-yessefhem kan ma iǧuz, nniɣ-as i nekkini tikwal ttẓallaɣ-tt di lawan. Surtout que fkiɣ-asen l'exemple n ṭṭhur-nneɣ. Mais tikwal ssemlalayeɣ-tt timeddiyin surtout. Safi mi ara bɣuɣ akken ad tt-ɣermeɣ, ur ẓriɣ ara xas akken i ẓẓulleɣ ṭṭhur-nni uqbel, est-ce que iǧuz ad rnuɣ, par exemple, di la journée, ttẓallaɣ ṭṭhur, ttẓallaɣ di lawan, ttẓallaɣ snat, tlata akken ar tikkelt. Est-ce que ilaq ad rnuɣ daɣen ula d lmeɣreb ass-nni, ad rnuɣ ṣṣef tiẓallitin nniḍen akken ad mlilent xemsa ar tikkelt? Tfehmeḍ aseqsi, Ccix Ɛebderreḥman? Wallah, ma nefhem. A Nadya, ur d-ifhim. Beqquɣ ad ɣermeɣ akk ayen iɛeddan si tẓallit-nni au fur et à mesure, ciṭuḥ, ciṭuḥ, si tẓulla. Donc, tikwal sɛuɣ lweqt, ttẓallaɣ-tt di lawan. Donc, c'est normal, aseggas ara ẓẓalleɣ ṭṭhur di lawan, rnuɣ snat tlata, daɣen ad rnuɣ tlata nniḍen n lmeɣreb, tlata akken, kul taẓallit ad tt-ẓẓalleɣ s tlata iberdan. Acu tlata-agi, Fahima? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ aɣram n tẓulla? Ur ẓẓalleɣ yiwet tikkelt ṭṭhur, ttẓallaɣ tlata iberdan, tlata n ṭṭhur. Ayen? Ayen tẓallaḍ tlata iberdan n ṭṭhur? Bac ad ɣermeɣ ṭṭhur-nni ur ẓulleɣ ara zik. Voilà. D aɣram, d aɣram. Ini-d aɣram. D aɣram. D ayen, ad ɣermeɣ. Mais tikwal di la journée, ad ẓẓalleɣ ṭṭhur akken ɣef tlata iberdan. Daɣen ad sɛuɣ lweqt i lawan n lɛaṣer ɣef tlata, mais lawan n lmeɣreb neɣ lɛica, ur sɛuɣ ara lweqt, ṣafi ttẓallaɣ-tt kan yiwet tikkelt. Nefhem-d aseqsi. Taẓallit ur tẓulleḍ ara zik, akka. Voilà. Armi d tura i d-nefhem aseqsi-inem. Tanemmirt. D'accord. Ncallah ad tt-id-nawi di ṣṣwab. Ad nernu aseqsi nniḍen, ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Aseqsi nniḍen? Allô? Ar lxir? Allô? Ar lxir? Ar lxir, fell-awen ar lxir, Ccix. Anɛam, aql-ikem-id yid-s a weltma. Ccix Ɛebderreḥman. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ma tesɛuḍ tamɣart, ad k-tɛuss ṭuṭuc deg yiḍ deg wass, ad k-tɛuss ddawat n diri. Bɣiɣ ad waliɣ acu leḥsab yesɛa. Acu kan akka tedɛu kan akka, seg mi ara d-tekka ukan tettaf, ukan taf lweqt, acḥal aya yemmut. Tedɛu i nekkini, seg mi ara d-tekker. Ɛinani neɣ s tuffra? Waḥed s iɣimi ad teqqim akka daxel texxamt, ad tedɛu s leɛqel akka, ma teẓẓal arkulli. Ur tetḥeqqeḍ ara ma d ddeɛwat, ama d lxir. Awa, ddeɛwat, i deg selleɣ ɣef umḍuɛ, ur d-ttxeṭṭaqeɣ ara, ttaǧǧaɣ-tt kan akken. Aha, ncallah ad uɣalent d tid yelhan. Dima ara Remḍan, ma yili iɛedda Remḍan, useggas n waggur tuẓameḍ ara i tɣermuḍt, nekkini lliɣ ssuṭuḍeɣ. Après, mi iɛedda Remḍan arkul, rriɣ-t, après ur xdimeɣ ara, ur ṣeddqeɣ ara fell-as, bɣiɣ ad ẓreɣ ma d ay yellan ṣeddqeɣ neɣ ur ttṣeddiqeɣ ara. Terriḍ mbeɛd Remḍan kan? Ala, mi iɛedda akk Remḍan, yezzi-d wayeḍ, après rriɣ-t. Yezzi-d wayeḍ, yeɛni iɛedda useggas? Iɛedda useggas, nekk lliɣ ssuṭuḍeɣ, après rriɣ-t, après ur ṣeddqeɣ ara fell-as. Nefhem-d aseqsi-nnem. Nefhem-d aseqsi. Tanemmirt a weltma, qqim did-neɣ. Isawalen i d-ileḥqen, meqbel ad nessali tadwilt aseqsi n Ɛelǧiya. Teẓra belli ilaq ad d-nheggi. Ula d nettat tenna-d awal, yeɛni ibanen belli tura, même ɣef tutlayt ur d-nenna ara, yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad d-ihder s trumit, Racida, neɣ s taɛrabt, ma s l'anglais. Nenna-d kan, yeɛni, llan kra d-yennan belli mada bihum, yeɛni, bɣan ad fehmen akk iseqsayen, d aya, d lḥeqq-nsen, lameɛna maɛlic, yeɛni, ulac uɣilif fell-as. Tamsalt tamezwarut, ɣef wacu d-tehder, neṣṣaḥ d tadwilt, axaṭer i wakken ad d-nehder belli ddin, ddin n tmusni, d tadwilt. Muqel kan mi s-tufaḍ a Ccix Berbic. Ncallah. Ad d-nernu yiwet. Ilaq ad d-nernu yiwet, wallah ar akka. Ncallah. Axaṭer bac ad fehmen medden neṣṣaḥ, nekkni ddin-nneɣ, ddin yeɛni mačči n ccɛawada, ddin yeɛni n tmusni, n tafat, ddin n lyusr, ddin, aṭas n lumuṛ ay yellan daxel i wakken ad d-tbeyneḍ, ad d-tesbaneḍ, ad d-tessekneḍ belli d ddin i yettpusin medden i wakken ad ɣren. Ad ɣren leqraya ay nefɛen. Ad nefɛen iman-nsen, ad nefɛen tiwaculin-nsen, ad nefɛen tamurt-nsen, ad ceɛcɛen tamurt s tmusni. C'est important. Bien sûr, c'est ça i ixuṣṣen i yinselmen tura. Ce n'est pas les détails-agi kulli, i anda skecmen medden d ilemẓiyen, ad truḥen ad ttḥewwisen, alors que nutni mačči d wagi, mačči d wagi d lxedma-nsen. Lxedma-nsen ad ɣren, ad awin s tmusni-agi, u d nnbi i d-yennan yak: من أخذ به أخذ بحظ وافر. F tmusni d-yenna akka: من سلك طريقا يلتمس به علما سلك الله به طريقا إلى الجنة، وإن العلماء ليستغفرون له الحيتان في البحر والطير في السماء. Yeɛni, bɣiɣ, yeɛni, d tadwilt n ṣṣeḥ. Tadwilt, lameɛna ad d-nuɣal, ncallah, ar ɣur-s, akka kan, d awelleh i d-nenna belli k ṣṣeḥ, yal tamsalt tcudd ar tmusni, u d'ailleurs, wagi d ddin aneggaru i d-ifka Rebbi ɣef lsas n tmusni. Ɣef iɣ ddin-agi yebna ɣef tmusni, i wakken medden ma yamnen ad amnen par conviction. Conviction. Par, c'est-à-dire par tmusni. Ad ẓren belli wagi d ddin lwaḥid. D ddin aneggaru i d-yebda Rebbi s tmusni. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. As-iqqar i nnbi, ɣer, issin win i d-ixelqen, wali lɛebd-agi, ad tesɛuḍ tamusni, wakken ad tawḍeḍ ar tmusni-agi n Rebbi. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Lɛulama imusnawen ttawḍen ar, yeɛni ar lxuf n ṣṣeḥ n Rebbi sebḥanu, axaṭer s tmusni, mačči s lǧehl, mačči s les détails-agi kulli yettpuzin. Acḥal i ikecmen. Acḥal i ikecmen. F annect-agi, lɛulama imeqqranen n ṣṣeḥ, axaṭer d ddin aneggaru, d ddin i d-ifka Rebbi, yeɛni i ddunit merra. Mačči i lqum abadan muɛayyan duna wayeḍ, ifka-t-id i lɛalamin. U la langue, qqaren-ak la langue, tutlayt, yeɛni n ddunit, acu-tt tutlayt n tmusni? Ce n'est pas اللغة العربية, la. Tutlayt n tmusni. Xaṭer azekka yiwen ur yelli ara issen lluɣa-yagi, ad d-ikcem ar ddin lislami s tmusni llan daxel n wawal n Rebbi, xaṭer tamusni c'est international, le savoir, il est international. F annect-agi Rebbi ihḍer-d ɣef lɛebd, ɣef igenwan, ɣef lqaɛa, ɣef ṭṭib, ɣef tmejjayt, ɣef kada, i wakken medden ad ẓren belli d wagi i d-ixelqen kulci, d wa i d-ifkan awal-is, d wa i d bab n Lqur'an Lkarim. Donc, kullec tcudd ar tmusni, ad d-nuɣal, ncallah, rubbama yiwwas ar ɣur-s. Mazal ad nuɣal ihi ɣer la mixité sociale akken i t-id-nettat, ad nuɣal deg uḥric nniḍen. D'abord, la mixité-agi, ça n'existe pas. Wagi win t-id-yennan nekkini, yiwen lɛalem annect-ilat, yenna-d ça n'existe pas, la mixité-agi. Jamais, la yiwen lḥadit ɣef la mixité, jamais. Ulac. Yeɛni ma kini yiwen ḥram, ur yeqqar ara di tseddawit, ur yeqqar ara di leqraya, ur yettili ara di, ṣaḥ, i lḥeǧ. Lḥeǧ, amek yettili lḥeǧ? Irgazen tilawin. Wagi d lḥeǧ. Akken i ttilin. Dinna, au contraire, i d-qqaren kra lɛulama, llan peut-être ḥaǧa yezmer ad yili dépassement كاع. Pourquoi? Parce que, axaṭer d amkan anda iḍiq, d amkan anda ddawar medden, dinna il faut faire attention. Ilaq ad tesɛuḍ nniya, ilaq ad tesɛuḍ lixlaṣ, ilaq ad tesɛuḍ ḥaqiqatan d lɛibada i truḥeḍ n ṣṣeḥ. Ama di tseddawit, yiwen atan yeqqim akin, yiwen akinna, argaz ad yesɣar tameṭṭut. Ça n'existe pas d'abord. Annect-agi wala aya, wala ḥadit i d-ihḍren ɣef annect-agi. Y a pas la mixité, ça n'existe pas di ddin-nneɣ. Ulaḥedd. Argaz akked tmeṭṭut, tameṭṭut la tettruḥu ar ssuq. Tameṭṭut la tettruḥu ar lǧameɛ. Ulac tijara, ttruḥun akk irgazen tilawin ttilin dinna. Di lɣazawat n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llant tigad iɛawnen wigad yellan jerḥen, tilawin. Ɛawnent. Ttdawint wigad yellan ijerḥen. Yeɛni, ulac, ça n'existe pas wagi di ddin-nneɣ. Ula ḥeddit, tagi tani d tamsalt i ilaqen aṭas, yeɛni, ad nbedd, amek fell-as. Di tedwilin-nneɣ nniḍen. Ncallah. Nadya, aɣaram n tẓulla. Kiki d-iban useqsi-ines. Nadya, xaṭer tuɣal-d. Tuɣal-d, tura nefhem. Aɣram n tẓallit, amek i teɣrem-it iṣeḥḥa. Ma yella d tameddit ad tesleḍ akkenni, maɛlic. Ma ṭṭhur yettɛawad kul ṭṭhur tlata iberdan, maɛlic. Ma yella tebbaḍ mbaɛd ar tmeddit, lmeɣreb. Amek i teɣrem? Axaṭer wagi d aɣram. D aɣram, donc ad tekkseḍ ayen i k-yettalas Rebbi. Tekkseḍ ṭṭhur tlata neɣ rebɛa rkaɛat, xlaṣ. Tekkseḍ lɛaṣer rebɛa rkaɛat, xlaṣ. Mi tekkseḍ ad tesseɣram, ncallah Rebbi ad k-iweffeq, ad s-ifk afud ameqqran i win yettɣramen. Wagi ad d-nini akka, afud ameqqran. Xaṭer mačči lḥaǧa isehlen. Win yebɣan ad yeɣrem, yesɛa nniya, yeɛni yebɣa Rebbi sebḥanu, ad s-isemmeḥ ayen ur yeẓẓul ara. Ɣef wacagi daymen yiwen ad d-nini, ula ma iferreṭ akka cwiya, ilaq ad toujours ad yili yettẓalla. Taqcict, tameṭṭut-agi i ɣ-d-isawlen ɣef temɣart-is. Tura, nniɣ-as ass-agi balak ur yettili ara useqsi ɣef temɣart, atan, à la fin de compte, yella. Daymen yella. Daymen yella. À la fin, ccɣel, wa xitamuhu misk. Akkagi, lxitam daymen ilaq ad yili cwiya n wawal. Tura, ad d-nini daymen nekkni, yiwen ur yettali ara aṭas ɣef wawal, ad d-teqqar tamɣart, ɣef-as Rebbi i yettenfaɛen, i yettḍurrun. Ḥaǧa ad d-tini tamɣart, tewwi-t-id akkagi s nniya, tenna-t-id akkagi ayen deg yimi-s, ncallah ur yettaweḍ ara, ma d ddeɛwessu irkelli ur yettaweḍ ara, ncallah. Xaṭer lɛebd meḍlum, u Rebbi yettqbal ara ḍḍulm. Wa ma kana rabbuka biḍallamin lil ɛabid. Rebbi ur yettḍellam ara imdanen. Donc, ulac tugad, weltma-tneɣ. Nek, aɣram n Remḍan, mi tt-id-tufa lḥal s tadist. La, ṣṣeḥ, c'est-à-dire, fi lḥaqiqa, amek i qqaren akkagi tura, tenna-d, iɛedda fell-as aseggas, ilaq ad ternu ad tefk lfidya, kul ass, yal ass, ad tefk 10000 fell-as, i wakken ad tili ayen i tferreṭ akkenni, yeɛni, ad s-isemmeḥ Rebbi sebḥanu. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Bulbiya. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isawlen, qqimew di lehna d lxir.